तस्य विषये इदानीं शिक्षा सा पिङ्गला नाम वेश्या। सा रूपं बिभ्रति, मार्गे तिष्ठति, मार्गे स्थित्वा पुरुषाणां प्रतीक्षां करोति। पुरुषाणाम् इत्युक्ते वस्तुतः धनस्य एव इच्छा अस्ति। मार्गागच्छतः वीक्ष पुरुषान् पुरुषर्षभ तान् शुल्कदान् वित्तवतः कान्तान् मेने अर्थकामुकी। अस्मात् पूर्वं किमासीत्? तदेव सा स्वैरिणी एकदा कान्तं संकेते उपनेष्यति, अभूत्काले बहिर्द्वारे बिभ्रति रूपमुत्तमम्। तत् समाप्तम्। मार्ग आगच्छति इत्युक्ते मार्गे आगच्छतः वीक्ष, एतदपि समाप्तं किं? समाप्तं प्रायः। आं समाप्तम्। अर्थकामके धनस्य कामके धनेच्छा अस्ति इति कारणात् सा एव तान् शुल्कं ददति। शुल्कम् इत्युक्ते फी, सेवाशुल्क। आगतेष्वपयातेषु सा संकेतोपजीविनी, अप्यन्यो वित्तवान् कोऽपि माम् उपैष्यति भूरिदः। अस्ति आगतेषु अपयातेषु, आगताः अनन्तरम् अपयातः। आगताः अपयात इत्युक्ते अपगताः, आगताः तथा अपगताः। तेषु सा संकेतोपजीविनी, संकेत उपजीविनी, संकेतोपजीविनी इत्युक्ते समस्तपदमस्ति। संकेतकारणादेव संकेतम् अवलम्ब्य एव उपजीवनं करोति सा। उपजीवनम् इत्युक्ते तस्य धनार्जनम्, उपजीवनं करोति इति। सा आगतेषु अपयातेषु, सा आगतेषु इत्युक्ते जनेषु, आगतेषु ये धनिकाः सन्ति, धनिकेषु तथा अपगतेषु धनिकेषु सा तान् अवलम्ब्य एव, संकेतम् अवलम्ब्य एव उपजीवनं करोति सा। अप्यन्यो वित्तवान् कोऽपि माम् उपैष्यति भूरिदः। पुनः केचन जनाः आगच्छन्ति गच्छन्ति, सा वेश्या अस्ति, धनं दत्त्वा विषयभोगं कुर्वन्ति, पुनः गच्छन्ति, संकेतोपजीविनी अस्ति सा। अपि अन्यः वित्तवान् कोऽपि माम् उपैष्यति भूरिदः। अन्यः कोऽपि, पुनः सा प्रतीक्षां करोति, अन्यः कोऽपि आगच्छति, वित्तवान् धनिकः पुनः कोऽपि आगच्छति किम् इति, माम् उपैष्यति, मम समीपे आगच्छति इति भूरिदः। भूरिदः, भूरि ददाति इति भूरिदः। यथा धनदः भवति, धनदः कः? धनं यः ददाति सः धनदः। धनदः इति कस्य नाम अस्ति? धनस्य वित्तेशः कः? वित्तस्य देवता, धनस्य देवता देवः कुबेरः। कुबेरः। धनदः इति कुबेरस्य अपरं नाम। धनदः तथा जलदः इत्युक्ते मेघः जलं ददाति इति। तथैव अत्र भूरिदः, भूरि इत्युक्ते बहु, अत्यन्तं भूरि, भूरि बहु ददाति। बहु किम् इत्युक्ते धनमेव, बहु धनं ददाति इति भूरिदः। वित्तवान् कोऽपि, कश्चित् अन्यः वित्तवान् पुनः आगच्छति इति सः तत्र
वीक्षमाणा द्वारे एव पुनः रूपं बिभ्रति तिष्ठति पुनः तथैव उपजीवनं करोति. So she keeps on earning money and waiting for the next person. एवं दुराशया ध्वस्तनिद्रा ध्वस्तनिद्रा इति एकं पदं भवेत् तत्र. एवं दुराशया ध्वस्तनिद्रा द्वार्यवलम्बति निर्गच्छन्ति प्रविशति निशीथं समपद्यत. एवमित्युक्ते इत्थं लैक् दिस्. दुराशया दुराशा अस्ति. दुराशा कारणात् सा ध्वस्तनिद्रा ध्वस्त इत्युक्ते नष्टनिद्रा. सा निद्रा तस्य नास्ति, दुराशा अस्ति. सम्पूर्णरात्रिं सा किं तत्र द्वार्यवलम्बति. द्वारि अवलम्बति. द्वारि इत्युक्ते द्वारे अवलम्बति. अवलम्बन तत्र एव सा तिष्ठति. कोऽपि आगच्छति किमिति. निर्गच्छन्ति प्रविशति. पुनः द्वारस्य समीपे तिष्ठति निरीक्षमाणा जनानां. पुनः गृहस्य अन्तः गच्छति, बहिः आगच्छति इति तत्र. एवं सा तस्याः निशीतं समपद्यत. निशीतम् इत्युक्ते रात्रिः. रात्रि समपद्यत. सो निशीथ इत्युक्ते late in the night, like 2 o'clock in the morning. That's nishitam. Samapadyata, kalaratri iti. So tatha samapadyata. So it approached, means it's late in the night. So means she spent the whole night waiting like this and spending time, waiting for people, and also somebody comes, next person, like that. Okay? क्षम्यतां, समपद्यते इत्युक्ते किम्? समपद्य मीन्स् अप्रोच्ड्. पद्यते मीन्स् गच्छति. समपद्यत, इट् अप्रोच्ड्. वाट् अप्रोच्? नैट्, लेट् नैट्. तस्याः वित्ताशया शिष्यद्वक्त्रायाः दीर्घचेतसः निर्वेदः परमो जज्ञे चिंता हेतु सुखावहः. तस्याः वित्ताशया शिष्यद्वक्त्रायाः दीनचेतसः निर्वेदः परमः जज्ञे चिन्ताहेतुः सुखावहः. तस्याः वित्ताशयः कथमासीत् इति तस्य वर्णनं. तस्य धनाशा कथमासीत्? निर्वेदः परमः जज्ञे. वित्ताशय आसीत्, परमा आसीत्, बहु आसीत् तस्याः वित्ताशया. तस्य आशा कदापि तस्य शमनं न भवति. वित्तं यथा अधिकं भवति तथापि तस्य आशा अपि वर्धते एव इति. वित्ताशया शुष्यद्वक्त्रायाः दीनचेतसः इति. तस्य शुष्यद्वक्त्रायाः इति षष्ठीविभक्ति अस्ति. दीनचेतसः षष्ठी. दीनचेताः सा दीनचेतसः.
तस्य मनः दीनमस्ति. Deenam means it has lost, hopeless. It has lost its hope because perhaps she didn't get enough money or didn't get any money, though waiting for long. शुष्यद्वक्त्रायाः तस्य वक्त्रमपि शुष्कमस्ति. शुष्कं means शुष्क means जलं विना जलस्य अभावः अस्ति. जलस्य अभावः. ड्रै. वक्त्राय वक्त्रं मुखं तस्य मुखमपि विना जलमस्ति. दीनचेतसः तस्य मनः अपि दीनं. हताशा means she lost hopeless because of that waiting. She her how do you say Shushavaktri in English? Depressed? Huh? A depressed mind? No, Vaktram Mukham, her mouth, dry mouth. Oh. Okay. Without waiting for a long time, without any hope. Nispruhamukham. निर्वेदः परमो जज्ञे तस्याः परमः निर्वेदः जज्ञे. जज्ञे means तस्य उद्भूतः. कः उद्भूतः? निर्वेदः. निर्वेद means वेदः. What is Veda? ज्ञान. So Nirveda is loss of jnana. Is one meaning. Or also Nirveda means viraga also. Vairagyam. Detachment. Detachment. Nirveda and Nirveda, this happens Arjunasya api तस्य युद्धसमये पूर्वं निर्वेदः अभवत्. निर्वेद means विषादः. विषाद. It's actually विषाद. वैराग्यं भवति means he feels not disinterested. निर्वेद, disinterested. Paramah jajne. So after that she lost hope and निर्वेदः तस्य अभवत्. चिन्ता हेतुः. जज्ञे इत्युक्ते किं? जन्म अभवत्. जज्ञे लिट्लकारे अस्ति. जज्ञे इति किमर्थं? जन्म अभवत्. जन्मभूतम्. उद्भूतम् इति. उद्भूतम्. What is the लट्लकार किं भवति? जन धातु. जन धातु लिट्लकार किं रूपं? लट्लकार. सारी वर्तमानकाले. जनति. जनति महोदय. जायते. जायते न जायते दीयते. जायते म्रियते वा कदाचित्. जायते. तस्य लिट्लकारे जज्ञे. So was born. What was born? The Nirvedaha. Paramaha. Atyantam. Adhikaha Nirvedaha.
disinterested, and चिन्ता हेतुः, चिन्तायाः हेतुः आसीत् सः निर्वेदः, चिन्ता भवत् तस्य वरिसं, परन्तु सुखावः इत्यपि अस्मिन् श्लोके अस्ति, सः निर्वेदः चिन्ताहेतुः आसीत् वरिसं, because he was worried, and but it was sukhavahah, sukham avahati iti sukhavah, avahati ityukte sukhasya samipe nayati, vahati, avahati, sukham prati avahati ityukte nayati iti sukhavahah, in hitakarah iti, hitakari अथवा हितकरः, हितं करोति, सुखं करोति. So that nirvedaha, or disinterest, and that hopelessness what she had, that was worrisome also for her, but ultimately it was leading towards sukham, okay? Because unless we get disinterested in the material, our interests, right? Unless we lose interest, tasmin vairagyam bhavati, tarhi eva asmakam muktehe dwaram prati vayam gantum shaknumaha iti sukhavah bhavati. Ultimately, yatha Bhagavad Gita shloka, kasya shloka asti, adav vishayeva pariname amrutopamam. Okay? The sajjananam prayanam katham bhavati, tesham margah sajjananam margah adav katinah bhavati. So it will be difficult initially for any good thing. If you want to achieve anything worth, initially it will be difficult. Parantu pariname amrutopamam. But the end it will be like amrutam, sukha. Whereas the ones which are like materialistic or these quick gratification, those are like initially they sound they seem very enticing, easy to quick to enjoy, but at the end such things become vishamya. At the end they become like a poison. So sukhavaha. वित्ताशय इति वित्तस्य आशय खलु. वित्तस्य आशाकारणात् षड्वक्त्रायाः तस्याः दीनचेतसः यस्याः मनः दीनम् आसीत् तस्याः किम् अभवत्, परमः निर्वेदः उद्भूतः. कथमासीत् सः निर्वेदः? चिन्ताहेतुः आसीत्, चिन्तायाः कारणमासीत्, परन्तु स एव निर्वेदः वैराग्यमेव सुखावः अपि आसीत्. अग्रे सुखं दातुं योग्यः आसीत्, समर्थः आसीत्. सुखस्य एव कारणं भवति अग्रे वैराग्यम्. अग्रे पठितुमिच्छति? इलङ्गोन् महोदय पठितुमिच्छति अद्य न? न महोदय. Okay, अस्तु. I didn't come. Okay. अस्तु. Anybody else? I can read. Okay, Vasudhati Bhagini, you want No, it's okay. You can go on. न भवती पठतु. Okay. तस्या निर्विण्णचित्ताया गीतं शृणु यथा मम निर्वेद आशापाशानां पुरुषस्य यथा
शसिः तस्याः चित्तायाः गीतं शृणु यथा मम निर्वेदम् और निर्वेदः आशापाशानां पुरुषस्य यथा हि असिः शृणु त्वं शृणु हि असि यथा तस्याः निर्विण्णचित्तायाः गीतं शृणु यथा मम निर्वेदः पदानाम् अर्थः कथं तस्याः इति जानीमः निर्विण्णचित्तायाः निर्विण्णचित्ता इति षष्ठी अस्ति निर्विण्ण मीन्स् तथा निर्वेद वेदधातोः एव विण्ण इति रूपं भवति निर्वेद एव निर्विण्णं निर्विण्णचित्तं यस्याः अस्ति सा निर्विण्णचित्ता मीन्स् यस्याः चित्तं निर्विण्णम् इत्युक्ते तस्य निर्वेदः अस्ति इदानीं वैराग्यमस्ति निर्विण्णं संसारे निर्विण्णम् इदानीं तादृशं चित्तं यस्याः अस्ति सा निर्विण्णचित्ता चित्तायाः गीतं शृणु तस्याः गीतं शृणु सो शी इस् गोइङ्ग् टु सिङ्ग् सा पिङ्गला नाम नारी इदानीं गायति तस्याः गीतं शृणु यथा मम मीन्स् कृष्ण इस् सेयिङ्ग् यथा मम इत्युक्ते मम सकाशात् मम सकाशात् सो I am going to tell you her Gita or song. So that Geetam kathamasit nirvedaha ashapashanam. Ashapasha. What is ashapasha? Asha is desire. Pashanam attachment. Pasha. What is pasha? Pasha attachment. Bahu pasha. Raju. Rope. Raju. Pasha. Like Bahu pasha asti khalu bahu pasha. Yeah. Bahu pasha. Mata pasha. Saram pasha. So asha pasha means asha bandhanam iti. Ashanam bandhanam. Ashanam bandhanam tesham nirvedaha bhavati tarhi bhavati chet. Nirveda means vairagyam. Detachment or disinterest. Asha pashanam bhavati tarhi purushasya nirveda bhavati tarhi katham कस्य सदृशं भवति यथा हि असिः व्हाट इज असिः संसार इति संसारे असिपत्रमेव संसार न असि असि इज खड्गः जीवने खड्ग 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 yeah खड्ग okay
Ase means the sword. Sword means Sword. the sword. How that sword can cut, right? Sword can cut through different things. It is sharp. Similarly, nirveda vairagyamapi ashapashanam bandhanasya muktehe karanam bhavati. Chetta bhavati. Chedanam kartum samartha. Tasya. यथा असिः छेदनं करोति कुत्र छेदनं करोति कस्मिन्नपि you can cut anything, most of the things with a sharp knife or sharp sword. So similarly, if you have the vairagya also cut through your asha pasha, ashanam durashanam bandhanam. महोदय तत्र मम इत्युक्ते मम कृते मम सकाशात् मम from me. So sakashat iti you have to add it there. Krishna is saying this is being told by Krishna, right? Oh, okay. So mama sakashat means from me. Okay. Listen from me. The song. Mama. Mama sakashat geetam shrunu. I am going to tell you the song sung by that Pingala. So you listen it from me. अग्रे का अस्ति उदित महोदय अग्रे न ह्यङ्गाजातनिर्वेदो देहबन्धं जिहासति यथा विज्ञानरहितो मनुजो ममतां नृप स न हि अङ्गाजात् निर्वेदः देहबन्धं जिहासति यथा विज्ञानरहितः मनुजः ममतां नृप So nahi angajat nirvedah. So angajat nirvedah. Angajat. So angajat jatah. So angajat nirvedah. Dehabandham jihasati. यथा विज्ञानरहितः मनुजः ममतां नृप अङ्गाजात निर्वेदः अङ्गाजातः किं तो तत्र पदच्छेदनं कथं कर्तव्यमिति कदाचित् संशयः भवति. So these here, if you see, they have written like angajata. So you can take it like that also. But but here they have said it correctly. Yeah, this is fine. Anga, O king, right? Oh, okay. Yeah. So anga is a sambodhan. It is like saying bho ho mahodaya, like that. Bhoho. So this anga is commonly you find in this Purana or even the Natakas. Anga means like I don't know. It's saying like, hey dude, something like that. Yeah. Huh? Rajan? No, not king. Yeah. Anga is generally like a Arya. It is saying like Arya. Okay. Yeah, Arya. Yeah. Nahi anga. जात निर्वेदः
It is he anga va angai because चूर्णी सम्यक् अस्ति वा? So it becomes ajata nirveda. correct, ajata nirveda, correct, ajata nirveda. न हि अङ्ग एव भवति खलु. अजात निर्वेदः मीन्स् तस्य निर्वेदः जातः नास्ति मीन्स् तस्य विरागः नास्ति. न देहबन्धं न जिहासति इति. सः कस्य यस्य वैराग्यं नास्ति तस्य सः देहबन्धं न जिहासति. जिहासति इत्युक्ते त्यजति. जिहासति इत्युक्ते किं? त्यजति. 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 परित्यागे इति धातुः जिहासति इत्युक्ते त्यक्तुम् इच्छति न त्यक्तुम् इच्छति. त्यागं कर्तुं न इच्छति सः. सः देहबन्धं जिहासति यस्य निर्वेदः जातः नास्ति, वैराग्यं नास्ति इति. Actually, Dhatu Pate, I think, remember, Ohak. Ohak Dhatu. Ohak Dhatu, right? Yeah, we remember. Chuvatyadikam Dhatu. सः न जिहासति न त्यजति. अनन्तरं यथा विज्ञानरहितः मनुजः ममतां नृप. पुनः हे नृप, हे राजन्, यथा विज्ञानरहितः मनुजः ममतां न त्यजति. ममताम् इत्युक्ते ममकारम्, आसक्तिः. मम सर्वं मम इति. सर्वम् अत्र मम एव अस्ति. अस्माकं संसारः मम अस्ति. बन्धुबान्धवाः मम, पत्नी पति पुत्राः सर्वे मम, धनं मम, सर्वं मम इति मम इति यः चिन्तयति सः मनुजः विज्ञानरहितः. सः विज्ञानात् रहितः अस्ति. तस्य विज्ञानं नास्ति. ज्ञानं नास्ति परन्तु विज्ञानं. Vijnana. What is Vijnana? So first line is one who has vairagya means detachment nasti. So he cannot abandon the deha bandha, dehasya bandham. Sharira bandham. Sharirameva mama sharirame ahameva shariram iti tasya moha bhavati. तस्मात् बन्धनात् सः न मुञ्चति. अनन्तरं मनुजः ममतां नृप, हे नृप, मनुजः ममतां न त्यजति. विज्ञानरहितः मनुजः, यः विज्ञानरहितः अस्ति, यस्मिन् विज्ञानाभावः अस्ति. इदानीं why are they saying vijnana? Why not just jnana? छन्दो पूरणार्थं ज्ञानं विशेषज्ञानं. Generally nowadays in the modern thing we use, at least I have studied, right? Science means vijnana. Like this physics, chemistry, for that we used to call Vijnana in our primary school. Yeah, even in our language we use that Vijnana. Yeah. Science nowadays, but that science in as you see here very clearly in all our Purana also, Vijnana comes not as a modern science necessarily. Yeah, it is a science. Science of what? Science of moksha. Yeah.
science of samsara bandhana chedana, ultimate self-realization. That is vijnana, vishesha jnanam. Otherwise, samanya asmatra loka vishe jnanam bhavati tad jnanam iti para apara vidya. So that is explained in many, you might remember, right, in many Upanishads, para apara vidya. One is para vidya, other is apara vidya. So para apara also you can interpret it in both the ways. One you call is para, the opposite of that will be apara. Para means yaha pasya darshanam karayati param gatim nayati iti paravidya, means the alaukika vishay. Pretya, so after the demise from here, what vidya, to whatever you get, that is para. Tasya vishay jnanam karayati iti paravidya. That is the knowledge of the other side, of this loka. Otherwise, in this loka, whatever you see, this chemistry, whatever, math, what we need to know here, that is apara. Similarly, jnana and vijnana, vishesha jnanam iti. There jihasati sanantarupam va? Kim rupam jihasati? Jihasati, you'll have to look up. Sanantarupam va? Pashyatu, you can search it, right? आं भगिनी सन्नन्ते. Sannante. What is in the latlakara kimasti? लट्लकारे जिहासति, जिहासतः, जिहासन्ति, जिहाससि, जिहासथः, जिहासथ, जिहासामि, जिहासावः, जिहासामः. सनन्तरूपमेव लट्लकारे, परन्तु नान् सन्नन्त ओहाक् रूपस्य लट्लकाररूपं किम् अस्ति? जिहाति. तत् ज्योत्यादि इति जिहाति, ज्योत्यादि, जहाति, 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 करेक्ट? जहाति. Not G. कर्तरि जहाति. जहाति. ज्योत्यादिगणे, correct? What is the gana? Ohak. Jahati. पिङ्गलायाः पिङ्गलागीतमिदानीं पिङ्गलागीता तस्यापि गीता उद्धवगीता तस्मिन् अवधूतगीता तस्मिन् पिङ्गलगीता पिङ्गलागीता अहो मे मोहविततिं पश्यता विजितात्मनः या कान्तादसतः कामं कामये येन बालिशा अहो मे मम मोहविततिं वितति इत्युक्ते विस्तारं तति तति विस्तारे तनधातोः तति तनोति मीन्स् विस्तारः भवति वितति विस्तार मोहविततिं च मोहसमुद्रं मोहार्णवं पश्यतु मोहसमुद्रः मोहसागरः अति विस्तृतः अस्ति वास्ट मम मोहविततिं पश्यत पश्यन्तु पश्यत इति मध्यमपुरुष बहुवचने
पश्यत लोट्लकारे पश्यतु पश्यन्तु अविजितात्मनः अहम् अविजितात्मा अस्मि विजितात्मा इत्युक्ते जितात्मा नास्मि so I have not conquered myself. महोदय अविजितात्मनः अविजितात्मनः I have not conquered myself. Atma is used in many times for mind also. So I have not conquered my mind or myself. So mama मोहः बहु अधिकः अस्ति पश्यन्तु या कान्ताद् असतः कामं कामये येन बालिशा या कान्तात् असतः कामं कामये येन बालिशा बालिशा अहं बालिशा अस्मि इति बालिशा इस् चैल्डिश् बालिशा चैल्डिश् बाल इव बाल means also moda buddhi iti bala iti one is like the one is young person but young is why is young atra stupid or doesn't understand much iti balisha ityukte generally in kavyadishu दृश्यते यत्र बालिशा मीन्स मूढबुद्धि इति मूढबुद्धिः अहं बालिशा अस्मि असतः कान्तात् कामं कामये why I am मूढबुद्धि why I am बालिशा या असतः कान्तात् कामं कामये कामये means इच्छामि प्रथमपुरुषे उत्तमपुरुषे अस्ति कामये कामयते इति right कामये means इच्छामि किम् इच्छामि कामम् इच्छामि कामम् इत्युक्ते whatever desired it doesn't have to be like a kamam is not lust or here it's kamam anything that is desired in this case savisha asti karanat dhanam kame tasmat karanat am balisha katham dhanam kame कांताद असतः कस्मात् धनम कामये कांताद असतः कांतात् what is kanta Kanta means lover. Lover. Why is they called kanta lover? Because by looking at them kanti one becomes joyful pleasure bhavati tasya iti kantah कान्ताद् असतः कान्तात् कथमस्ति कान्तः the कान्ताः असत् असज्जनाः because तेपि अत्र धनिकाः वेश्याङ्गनानां स्नेहम् इच्छन्ति इति कारणात् ते असज्जनाः असतः कान्तात् कामं कामये from those kind of असज्जनाः ये सन्ति तेभ्यः कामं धनं कामये from them I am expecting that my desire in this case it is dhanam. So see, look how nicely these kavyas and our puranas they use the right words, right? They don't use dhanam there. Kama means one which is desired by her mind, one ishtamiti. So here the dhana is taken a back seat, though she has desired dhana, but ultimately she is desiring pleasure, right? From the dhana, what is going to do with dhana? She is not going to eat it, dhana directly. She is going to enjoy it.
So ultimately, everybody is desiring pleasure by some means, okay? By either whatever you do, anybody does, meditation or yoga or dhana or anything, putra, dhana, dhanya, anything. Ultimately, everybody wants sukha, okay? Or even the moksha kamaha api, mukti kamaha api. Devam bhajanti kimartham mokshartham. Moksha for what? Because there is eternal sukha is there, eternal joy is there. That is why everybody is doing the sadhana, some kind of activity. Mokshamapi kamameva kalu. Kama eva. So that's why here kama they are inserted here. So the kama doesn't necessarily has to be towards bad things. It has to be, can be towards moksha also, good things also. So atra, so that same kama is going to be rerouted. Okay. Previously her kama was towards, from, she was expecting the dhana and etc. from the sajjana. She was balisha. But same kama, ichha, if that is refocused elsewhere, then that will turn into sukhavaha, which can give us the real sukha, which is never ending, eternal. Okay? So that kind of sukha is moksha. So for that, change is needed, refocus. तस्य इदानीं पश्चाद्विलापः. So whatever she has done so far in her life, आजीवनं कथम् उपनीतम् इति सा अत्र पश्चात्तापं दर्शयति, गीतं गायति. सन्तं समीपे रमणं रतिप्रदं वित्तप्रदं नित्यमिमं विहाय अकामदं दुःखभयादिशोक महाप्रदं तुच्छमहं भजे ज्ञा. सन्तं समीपे रमणं विहाय रमणं रतिप्रदं वित्तप्रदं नित्यमिमं विहाय अकामदं दुःखभयादिशोकं मोहप्रदं तुच्छमहं भजे ज्ञा. अत्रापि दिस् शुड बी सिंगल word. So समीपे सन्तं, सन्तम् इति सत्पदस्य सन् पुल्लिङ्गे द्वितीया एकवचनं. समीपे सन्तं, समीपे यः अस्ति तं रमणं रतिप्रदं वित्तप्रदं नित्यम् इमं विहाय. इमं विहाय मीन्स् त्यक्त्वा. कः अस्ति समीपे? रमणं. रमण, what is रमण? सर्वदा रमति इति. रमते. रमते, सर्वदा रमते. She refers to the Lord. रमयति इति रमण. रमते, सः अपि रमते, सोऽपि रमते एव, स्वयमपि रमते. He is always आनन्दमयः, तथा आनन्दप्रदः अपि. आनन्ददः अथवा आनन्दप्रदः, आनन्दं ददाति सर्वेभ्यः इति. So he gives the Rama or the Ananda to everybody. That's also Ramana. That is why he is also called a Rama Ramana. Ramayaha Ramanam. Ramamapi Ramate iti अथवा रमयति इति रमारमणः स्वयं कृष्ण एव. सन्तं समीपे रमणं, सः रमणः समीपे एव अस्ति,
समीपे इत्युक्ते कुत्र? देहे हृदये, हृदयाकाशे अथवा देहे पुरे स्वस्मिन्नेव हृदयाकाशे तिष्ठति इति सन्तं तं रमणं रतिप्रदं वित्तप्रदं रतिप्रद मीन्स् रतिं what is rati? प्रेम प्रेम रति कीदृशरूपम् अस्ति? प्रत्ययः कः व्याकरणे? धातु रा महोदय, रामधातु रम्योगः ति लट्लकार वा? रमते इति रमधातोः इदानीं जानीमः रमते इति लट्लकारे भवति, रति नास्ति, रमते। रति प्रत्ययः कः? कृदन्तरूपम्। ओ रतः रतः प्रत्ययः अत्र क्ति रति क्ति यथा गतिः अस्ति क्तिन् प्रत्ययः गतिः संगति मतिः like that गतिः रतिः so गमधातोः गति भवति in the same sense रामधातोः रति भवति so what is gati means gamana so here rati means ramana so ramanam atra bahuri samasa asti the poor ramana means like gamana ramana the act of going is gamana act of enjoying is ramana aham ramanam karomi aham gamanam karomi tata aham ramanam karomi also you can say I enjoy but aham ramanah sah ramanah tatta bahuri bhavati so he is the one who is enjoying so अत्र पूर्वं रमणः आसीत् रमणं तस्य द्वितीयान्तपदम् अस्ति सन्तं समीपे रमणं भगवन्तं सः कीदृशः रतिप्रदः यथा पूर्वमुक्तं सः स्वयमपि रमते अन्यानपि लोकमपि रमयति he also gives enjoyment to the entire loka so ratiprada rati means what did you say like it is rati means ananda again here ananda prada saha santoshaprada anandaprada anantara vittapradam api vittam ityukte atra dhanam athva jnanam api bhavati vitta ved dhatoh vitta ityukte jnanam vittapradaha dhana the real dhana is jnanam only tatra vittapradam saha eva नित्यप्रदः अपि अस्ति नित्यम् इमं सः नित्यम् अस्ति सः एव नित्यः शाश्वतः सः एव अनन्तरं शाश्वतरतिम् अपि प्रददाति शाश्वतरतिम् अथवा आनन्दं ददाति सः एव नित्यं सोऽपि स्वयमेव नित्यः तथा नित्यानन्दप्रदः अपि तं विहाय इमम् इत्युक्ते एतं विहाय त्यक्त्वा अकामदं भयाधिशोकमोहप्रदं तुच्छम् अहं भजे अज्ञाहं पुनः बालिशा अज्ञा मूढा अहं भजे इत्युक्ते से तस्मिन् तमेव भजे तस्मिन् सेवे तस्यैव सेवां करोमि तस्यैव तमेव अनुगच्छामि कम् अकामदं कामं न ददाति इति अकामद कामम् इत्युक्ते इष्टं पुनः
somebody can give money, somebody can give something small, maybe some Diksha, Anna, whatever. But that is Ashashvata, Nityam Nasti, Moksha Pradam api Nasti. The real Ananda is in the Moksha only. So that is also Akamadam, Ishtapradam, Akamadam. So Akamadam. So what is what is desired, that is not, it is not given. Okay. Parantu, Dukkha Bhaya Adhishoka, Dukkha Bhayadi, 9:30 already. Dukkha Bhayadi Shoka Moha Prada, Tucham, Tucham ityukte Nikrishtam, Nicham, Uttamam Nasti, Anuttamam. Idasham Dukkha Bhayadi Shoka, Dukkamapi, Parantu Dukkha Pradam Asti, Bhaya Pradam Asti, Dukkamite Sukha Pradam Nasti, Ante Dukkamevati, because we are going to lose it. Yatha Swargamapi Gaccham, Mokshamaya Attamadhe, Swarga Sukhamapi, Nityam na bhavati, tatrapi bhayam, because we are going to lose it. Tasya bhayam api bhavati tatra. Even if you go to Swarga, let's forget. Let's assume that we go to Swarga, where there is all these nice things are there. So tatrapi dukkham bhavati, because bhayam bhavati, because we are always afraid of losing it on some day. Adishokam, shokam api bhavati, anantara moha pradam. So it is illusionary because it's a temporary mohapradam. Tucham aham bhaje ajna. So sarvam nikrishtam uttamam nasti yatha mokshapradaha ramanaha samipe hridayakashe vitishtati tam vihaya. So that I don't understand. We ignore that person who is always inside us, and then but we run behind this temporary things. So ajna. Ajna means again jnanam nasti, mudha iti. Okay, can stop here today. Next week. धन्यवादः. सन्तम् इति किं पदमस्ति? Santamiti sat, right? Sat padasya pullinga rupe prathama ekavachanam san bhavati. Sat is pratipadikam pullinge san, santau santah, santam santau satah, like that. Rupani. Sata sadbhyam sadbhihi. Okay. धन्यवादः. धन्यवादः महोदय. नमस्कार. धन्यवादः महोदय. धन्यवादः महोदय. धन्यवादः. शुभरात्रिः. शुभरात्रिः.